Karbi Anglong angkang KSA lapen song krethrok asong atum pen ghonta 36 kangkir kecheng arni Diphu rongsopi angkang ingkirklang. Diphu Hebron English School adung Hamar Presbyterian Church along pre-Christmas alir alon pen katalon. Dokmoka Sport Association pen patirpi ponsi hini angdeng Thongnambe Annual Marathon Race kepado pon. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmony pen, birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang KSA lapen song krethrok asong atum pen Matijong niphai 16 arni adap apor pen niphai 17 arni kangsam apor an ghonta 36 kangkir kepha kecheng arni kangkir lapen kangkirdunde abirta pherangke atum pen birta nangpale. Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along kangkir kepha kecheng arni adap apor pen hithi kulat ingkirklang. Diphu railway station arlo lapen angtan kulat amokha ta ingkirdun-et. Diphu rongsopi angkang kacheleng akenangsot atum pen motor so lapen bike chelengjai anvet. Halapu West Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along KSA atum pen ghonta 36 kangkir kepha kecheng arni hithi kulat ingpujai lapen anparta gari motor chelengjai pusi pherangke pen birta nangpale. Diphu Hebron English School adung Hamar Presbyterian Church along Matijong niphai 16 arni pen pre-Christmas alir alon pen katalondun abirta KAT News pherangke pen birta nangpale. Diphu rongsopi angkang prekjam a-church atum pen pre-Christmas alir alon pen katalondun ason thakthaksi Diphu Hebron English School adung kedo Hamar Presbyterian Church along ta pre-Christmas alir alon pen talondun. Hamar akhei atum pen Narlosni pre-Christmas ketalon pon ajaimek along Arnam aphan kero karcho alun lapen Arnam alam kethan pon pado. Bangso along lamjai sarpo mate speaker Elijah L Hemar pensi Bible along pen kachetongdun arat atum aphan than ponlo. Pre-Christmas ketalon along ongdung Khristo aphan kekroi arat atum chetongdun. Dokmoka Sport Association pen kepatirpi pon along Western Reng Dokmoka atum akerap pen Matijong niphai 16 arni adap porphai 5 apor pen hini angdeng Thongnambe Annual Marathon Race kachepate kepado pon abirta pherangke pen KAT News asai hem along birta nangpale. Adap porphai 5 apor pen Parokhowa Gate pen Dokmoka Higher Secondary School pathu aklam an kilometer 12 an ingdeng hini Thongnambe Annual Marathon Race kachepate pon pado. Bangso kachepate pon along sopinso so-arlo pen anparta ningkan 13 pen aber mate under 13 atum angbongsi chepate ponlo. Kachepate angbong pen akethe atum kechengsi anong-e Mohesh Ko, adunthu anong-e Rajiv Paswan, kethom angdeng anong-e Dil Chitri lapen phli angdeng anong-e Hanu Ingleng atumsi chepalong ponlo. Lasonsi bangkep atum consolation longdun. Lason thakthak under 13 atum angbong pen kechengsi anong-e Sumit Toppo, adunthu anong-e Songsar Timung, kethom angdeng anong-e Krimbar Ronghang lapen phli angdeng anong-e Kopai Teron atumsi chepalong ponlo. Lapen bangkep atum aphan consolation ingvai ponlo. Nong-e kepajir amei along alhi aman pen Dokmoka Western Reng asaiphu Rajen Rongpi, adunthu Bikrom Teron, Indrajit Singha lapen chokomar don atum pen anparta KASA dunmeiphu Borsing Kro lapen Dokmoka LAMP Secretary Rupsing Phangcho atum chetongdun. Alhi atum pensi kehai atum aphan nong-e kepajir pado ponlo. Kachepate abangphu bangphi atum aphan Dokmoka PHC Doctor Kasang Phangchopi pensi okpran anatthu langdunlo. Non malomso apor aphan birta amo ington pon-ik sinang. Atur Kimi Academy Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy Diphu, Rukasan Amlapatty, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. KR Infra Projects Limited, Plot number 80, Brahmaputra Industrial Park, Amingaon, Guwahati 781031. Products: bitumen emulsions, cold mix emulsions, PMB, CRMB, metal crash barrier, thermoplastic paint and bitumen all grades, etc. MS Macro Engineering, authorized dealer. First floor, Cooperative Building, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Contact number 9435503710 or 8638223203 or 8638441464. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mu pi puthot birta along vangthulo. Bokajan Sub Division angkang ghonta 36 kangkir kepha kecheng arni Bokajan arongsopi along hithi kulat ingpudun-et pu abirta kelong pen kangkir kepha atum kangkir aphan kedam ahut Bokajan Police atum pen kerep kangnangdun-et abirta pherangke Anand Terang pen birta nangpale. Bokajan District Committee, KSA, SYC lapen song 16 asong atum pen Bokajan rongsopi arlo hithi kulat kangpu-et alam longsi kangkir kedam ahut Bokajan Police atum pen khangdulsi ingnangdunlap. KSA amaiphu Raju Engleng, SYC amaiphu Waisong Terang lapen AISA amaiphu Anthony Kathar atum pen pherangke aphan kepachini ponke KSA amaiphu Simeon Rongphar aphan thang alam avepin pen lo serak nangji lapen Clause 8 BLT Accord ingthanpet nangji. Anparta Article 244A pachun serak nangji pusi ningje. Kali pulote kevangji arni angsong angdeng an kachesong asai dengpon thu nangkok pu puta pachini. Nelitum pini labangso bondho la keklem nangkok ke lahelo. Kedamtang penang arni pen nelitum la BLT Clause 8 abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen dak khangvek nangji pu labangso nelitum akemang pen abangke nelitum batai batai Karbi Anglong Autonomous Council aphan nelitum labangso resolution ke-enji aphan nelitum manglo lapen daito pilo. Bonsita voiphit same latum NA pen, latum chepongrai pen latum lasonsi katlo. Lapen nelitum long march pen kadokave nelitum dharna pen porjonto nelitum klemlo. Voiphit same latum labangso daito NAC pini abangke Simeon Rongphar aphan ke aron re pen latum arrest ponsi pini jail arlo bengchok. Labangke nelitum KSA lapen SYC kadokave dak song 16 asong pen nelitum mentune pen dak kroin-e labangke Simeon Rongphar aphan abangke non unconditional pen alangphan thang adai avepin pen laphan non mat lo serak nangji pusi nelitum hangponlo. Diphu Driver Colony amekar Baburam Timung pen Amphu Hansepi asopo Harmon Timung under 18 Spain adet along football aseki ke-endunji aphan Matijong niphai 16 arni Diphu railway station pen kebar abirta pherangke pen birta nangpale. Spain adet along football aseki ke-endunji aphan Lakshmibai Sports Academy, Guwahati along kecharli bom Diphu Driver Colony amekar Baburam Timung pen Amphu Hansepi asopo Harmon Timung Diphu railway station pen bartanglo. Sudava Club Delhi along pensi Harmon Timung aphan seki ke-endunji aphan ingvai ponlo. Labangso aseki along India adet pen bang 8 atum aphan ingvai pon pusi pachinidun. Laso angbong pen Karbi Anglong pen ke alanglisi seki aphan varsai longdunlo. Spain adet along Setiva Club pu alongsi alanglitum aphan seki piponpo puta birta ripdunlong. Diphu Hills United FC pusi kethurlo dak. Neli selection kelongdun abangke la Lakshmibai National Institute alongsi latum selection kevang. Lasi dak neli abang under 18 alongsi trial pidun. Lasi under 18 pen chepalongdunlo. Komantu trial pidun? La trial abangke 18 July si kevang. Oh, dak Karbi Anglong pen bang ko-an lo? Oh, Karbi Anglong pen itum kedun ke nine jon, no jon kedo. Total ke bang pho ni selection long nelitum. Sitame halatum bang phli abangke second phase along lo kedo. Neli abang second phase along longdun. Adap birta abang lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.